pomwe ndithu kwasala masiku ochepa kuti Malawi aponye chisankho chimene chizochitika ndithu pa 16 September chaka chino cha 2025 takhala ndithu tikuona kuti andale ali kuthamangathamanga pa ground maka ndithu kuchita misonkhano yokopa anthu ndi cholinga kuti azavotere pa chisankho chimenechi. Ndipo posatira zimenezi taona ndithu kuti ku chipani cha Democratic Progressive Party kwambiri ndithu amene amakhala pa ground kuthamanga ndi kuti kumbali ya region taona ndithu kuti achiwiri atsogoleri wa chipani chimenechi ku chigawo cha kumpoto pakati komanso ndithu kumwera amakhala ndithu akuthamangathamanga kuphatikizapo yemwe azayime ndi Peter Mutharika ngati running mate omwetu ndi Dr. Jane Ansah. Nawonso tikunena pano ndikuti akutipula pa ground ndithu kukopa anthu ndi cholinga kuti azavotere pa chisankho chimenechi kutheka ndithu kuti anthu amenewa atha kuzalowa mboma. Komano ngakhale zimenezi zinali chonchi taona ndithu kuti ku chipani cha MCP kuzera ndithu kwa media team yawo yakhala ndithu ikulemba nkhani zambiri zonyoza amenewa Peter Mutharika komanso ndithu taona MBC ikulembanso nkhani zambiri komanso kuyankhula zambiri maka ndithu pa programu yawo imene amati timvetsese imene amanyoza ndithu kuti mtsogoleri amene Peter Mutharika ndikuti wakanika ndithu kuti achite kampeni ndithu wasira anyamata kuti azithamanga. Komabe ngakhale zimene zinali chonchi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party anakhala ndithu ali chete kapena kuti ali quiet osaziwa zoona kuti amene ndithu anasunga joka ndikuti joka amene anamusungira ndithu kuti kumapeto kwa game yonse ndikuti azangoponya ameneyi ndikuti Congress ndikuti no wayipwetekeratu. Nkhani iru ndionena kuti kwatuluka schedule imene atulutsa ndithu ndi chipani chimene cha Democratic Progressive Party ndipo alemba pa tsamba lawo la mchezo la Facebook pamene ndithu akufotokoza maka ndi mmene akonzera kampeni amene watu Peter Mutharika ndikuti akhala akuyenda maboma osiyanasiyana ku dziko la Malawi kupanga ndithu kampeni ndi cholinga choti azavoteredwe pa chisankho chimenechi. Ndeno potengera ndi schedule imeneyo zikuonesa zoona kuti agawa ndithu maluti ndikuti kuyamba route 1 2 3 mpaka ndithu kuzafika route 4. Ndeno route 1 ikusonyeza kuti mtsogoleri amene ndikuti azayambira ndithu kuchoka ku Mangochi then akachoka ku Mangochi akuzadusa ndithu kupita ku Salima, kuchoka Salima ndikuti azayenda msewu wa Lake Shore ndikuti no kuli achinankhota kumeneko Nkatabe ndikuti no mpaka ndithu kulowa chigawo cha kumpoto kumeneko ndi kumpoto tikuzakale kuti kuli achina Nzimba ndikuti no Lumpi Kalonga Chitipa ndikuti achina Nkatabe amenewa azakhala ndithu akatipula kumeneko ndikuti kuzakhala ndithu kuti akukatseka kampeni kumalizisa china chilichonse kusendera ndithu kuti ntchito yomwe amagwira vice president chipani chimene cha DPP ku chigawo cha kumpoto mophatikizana ndithu ndi running mate chipani chimene chomwe ndi Jane Ansah iwo ndithu akaponya joka omaliza ameneyi. Ndikuti kuchoka pamenepo route yachiwiri ndikuti no ikuyambira Mangochi kenako ndikuti azafika ndithu ku Balaka, kuchoka ku Balaka azapita ndithu ku Nchewu, kuchoka ku Nchewu ndikuti azadusa Dedza ameneyi, kuchoka Dedza ndikuti akufika ku Lilongwe, kuchoka Lilongwe ndikuti akuzazunguliranso maboma ena ndithu kumeneko mpaka kukafika ndithu kukathera ku Nchinji. Ndeno route yachitatu ikuonesa zonena kuti azayambira ndithu kuchoka ku Mangochi, achoka Mangochi ndikuti azafika ndithu ku Machinga, kuchoka ku Machinga ndikuti azafika pa Liwonde, kuchoka pa Liwonde ndikuti azapanda ndithu ku boma la Zomba, kuchoka ku boma la Zomba ndikuti azazungulira maboma ena ndithu ku chigawo cha kumwera kumeneko mpaka ndithu kukafika ku Phalombe. Kuchoka kumeneko ndikuti azayendanso route yomaliza ndi route yomaliza imeneyo ndikuti ikuyambira ndithu boma la Mangochi, kuchoka kumeneko Mangochi ndikuti azapita ku Balaka, kuchoka ku Balaka azapita ndithu ku Neno, akachoka ku Neno ndikuti azakamaliza ndithu ku Mwanza. Zimene zitu ndi chisimikizo kunena zona kuti Peter Mutharika ndikuti ni munthu ndithu wa experience bwinobwino chifukwa choti amadziwa ndithu kuti how to play cards, amadziwa kuti kumapeto kwenikweni akuyena ndithu kusungira joka amene azamalizire ndithu game yonse. Ndipo posatira zimene zitaona ndithu kuti kukutulukanso mapropaganda ena ake amene akusonyeza zoona kuti anthu ena ake ndithu sanakondwere maka ndi kutuluka kwa schedule imeneyi chifukwa choti mu propaganda imeneyo zikuonesa zonena kuti anthu amenewo akuti
Peter Mutharika ndekuti sali bwino sathaso ndithu kuyenda kuti akapange kampeni ameneyi monga ndithu umene atilusira schedule imeneyi. Ndiye tikhulupirira kuti ambiri tikudziwa bwino kumene kumaphikidwa mapropaganda ngati amene wawo. Komabe mwina mwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikunazona kuti kwatuluka ndithu schedule yomwe atulusa ndi a chipani cha Democratic Progressive Party amene watu akusonyeza zoti mtsogoleri wa chipani chimenechi omwe ndi a Peter Mutharika ndekuti akhala ndithu akuzungulira dziko la Malawi kuchita kampeni kumaliza china chilichonse pamene ndithu masiku atha. Ngati mwina maganizo amenewo mutha kutifotokozera comment section, koma popereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sawale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kupezani.